Meditación para dormir con sonidos de lluvia. Te doy la bienvenida a esta meditación guiada de plena conciencia para dormir con sonidos de lluvia. Te recomiendo encontrar un lugar cómodo y reconfortante, eligiendo una postura cómoda para meditar. Cierra suavemente tus ojos. Dirigiremos la atención hacia tu respiración. Inhala y exhala lenta y profundamente. Siente el ritmo natural de tu respiración. Ahora, imagina que estás en un lugar cálido y acogedor, resguardado de la lluvia que cae suavemente afuera. Visualiza cómo la lluvia crea delicadas melodías al caer sobre las ventanas y los tejados. Siente la conexión con estos sonidos, apreciando la serenidad que producen. A medida que te sumerges en esta experiencia, deja que una sensación de gratitud inunde tu ser. Agradece por la conexión existente con el aquí y ahora. Observa cómo la noche se despliega ante ti, ofreciendo su manto de paz. La oscuridad se convierte en un aliado para el descanso y la restauración. Siente cómo la noche genera un bienestar profundo, sintiendo la senda que te guía hacia un sueño tranquilo y reconfortante. Reflexiona sobre cómo, durante la noche, tu cuerpo recupera la energía utilizada durante el día. La lluvia continúa acompañándote, generando una sensación de calma interna. Permítete sentir la conexión con este proceso natural de renovación y descanso. Observa cualquier pensamiento que pueda surgir. Imagina que cada pensamiento es como una gota de lluvia que cae y luego se desvanece. Dirigiremos la atención hacia la serenidad que brinda el sonido de la lluvia. Reflexionaremos juntos los siguientes mantras. En esta quietud encuentro la fortaleza para soltar las preocupaciones y permito que la serenidad me lleve hacia un sueño profundo. Cada estrella en el cielo es un recordatorio de mi propio brillo interior.
A medida que me sumerjo en la noche, reconozco mi valía y me permito descansar, confiando en que merezco un sueño reparador. En este momento estoy seguro y experimento tranquilidad. Ahora regresa suavemente al momento presente. Siente tu cuerpo, tu respiración y observa cómo te encuentras en este espacio seguro. A medida que te preparas para dormir, lleva contigo la sensación de tranquilidad. Ha sido para mí un gran placer acompañarte en esta meditación guiada. Muchas gracias por habernos acompañado y espero que tengas una noche tranquila y llena de sueños reparadores. Namaste.